Zoo rau ib tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Hnub no peb xab loos hmo no yog lawm, tob hav xyoo 2021 no. Hmo no hmo lawv qhaub daus na, tab sis lawv ua nqaij ub nqaij no noj tab sis peb ces peb noj khoom tham mas xaj na, noj nas na. Ib teg tsuj lom xab loos pes tsawg yog los yeej noj tib co nas hauj twm nas ncuav nas txheeb mus rau nyuag nqaij nploos lauj. Xab loos thaum twg ces peb yeej mus tua nas noj xwb, peb pab no tsis muaj nyiaj ces peb tsis kaj ntug ces yeej tsis pw xwb. Mus tua nas noj xwb na. Hais tsis pom niag kuv muab ntau kuv tej tsheb kuv rho nyiaj ntxuav no. Peb cov txom nyem no ces peb lam noj no na. Peb plaub leeg xwb. Peb cov nab vam thiab na. Yog leej twg nyob vaj nyob tsev ces tuaj nrog peb noj ua si raws kev lom zem. Rau cov txuj lom rau hauv ces kuv muab me ntsis dej coj rau ne. Daus dej coj mus rau na. Rau dej rau ces tsis qab ntsev heev. Li ntawd ho rau kiag ze no lawm. Peb rho ib tais txuj lom txhij vog no rau ces peb yuav npaj saj na. Yog rau ntsev xwb. Sib tw thaij. Qab kawg tab sis xav dais nej lub qhov cub. Tus nkeeg rau tawm dhau, thiaj kiag tib lub nplais hauv. Rau tuaj. Peb yeej taws me ua ncaig xwb. Ces qab kawg nkaus no ib tsoom phooj ywg na, tsoom saib sawv daws saib thiab ho nrog peb noj thiab no. Peb cov no tsis qia dub leej twg noj los tuaj na, peb yuav me ntsis nyiaj xwb. Phooj ywg lawv tso dag si xwb. Qhov cub tsis ciaj ne. Mas rau rau. Tsis qab kawg nkaus rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Txhob do heev tsam tiag ces qab heev. Tsoom phooj ywg na, soj qab saib tiag peb yuav noj seb ntxim qab npaum li cas na. Yog peb saib mov. Li muab koj rab dag los rau no, rab dag thiab ntuj. Peb tsis paub hais lus Hmoob Ntsuab. Peb tua nas na, luag tej noj nqaij npuas nqaij qaib, ces peb cov no tsis muaj nyiaj ces peb thiaj mus tua nas los no, coj los xab loos tob hav xyoo 2021 no na. Hmo no pais ces 2021 na, tsam no twb lig lig lawm, twb yuav txog 1 moos na tsoom phooj ywg na. Peb mam li los xab loos peb na, lawv ces tseem xab loos ua dab tsi, lawv tseem xab loos tso las phoos nrov qab tog nrad tej nrad na. Ho peb pab npab npab noj no ces lam siv li no xwb na. Lawv li cas ces lam noj li ntawd xwb peb. Peb los tej zaum yeej muaj qhov xum ib yam lawv thiab na, tsuas hais tias peb tsis muaj lub las phoos ib yam lawv xwb na. Tsoom phooj tsoom ywg na, nas npau lawm thi no lawm na. Lawv ces ua las phoos nrov qab tog twb yuav tsum, ho peb nyuam qhuav pib xwb. Peb tua lawm ob peb niag nas thiab ces peb coj los ua noj no. Yog pais pwm los, yog pais ua mov na. Pab saib pab tiv tam rau kuv nawb. Peb cov tub hluas no ces tsis paub ua tsis noj li ntag. Paub ces yog mus tua nas no coj los ua noj xwb na. Thaum twg txog ib lub caij dab tsi xab loos npos li cas ntawd ces yog tsis muaj nyiaj ces kawg mus ua no xwb tiag.